Maranata, Señor ta biniendo, sinku di yüli, Persekushon dor di e protestantenan i e katólikonan. I tur hende lo odia boso pa kousa di mi nòmber, ma esun ku perseverá te na fin lo ta salbá. Mateo dies, vèrsikulo bintidos. Nos no mester pensa ku nos no por soportá persekushon. Nos lo bai haña nos ta pasa dor di tempunan teribel. E persekushonnan di e protestantenan dor di e romanismo, dor di kua e religion di Jesucristo a wòrdu destruí klasi kompletamente, lo wòrdu surpasá. I mas ku esei, ora ku e protestantismo i e papismo uni huntu, e pueblo di Dios ku ta warda su mandamentunan pronto lo wòrdu pone den un posishon di prueba. prueba di mas difísil. Pero e tur esnan ku a kana den e lus i ku a parti e lus lo realisá ku Dios lo intervení na nan fabor. Ora ku tur kos ta parse mas skur i spantoso, na e momentu ei Dios lo revelá su poder na su yunan ku ta fiel. Ora ku e nashon pa kua Dios a traha den un manera asina maravioso i kua el a kubri ku e eskudo di omnipotensia, bandoná e prinsipionan protestante i via di su poder legislativo duna sosten i apoyo na romanismo den e limitashon di libertat religioso, e ora ei Dios lo traha den su mes poder pa su yunan ku ta fiel. E tirania di Roma lo wòrdu ehersé, pero Kristu ta nos refugio. Ora ku e iglesianan prinsipal di e Estados Unidos uni nan mes huntu basá riba e tal puntonan di doktrina ku nan tin komun ku otro, nan lo influensiá e estado pa imponé nan dekretonan i pa sostené nan institushonnan. E ora ei Amérika protestante lo forma un imágen di e herarkia romano, es desir, e gobernashon saserdotal romano. I e aplikashon di kastigunan sivil riba esnan ku no ta di akuerdo ku nan, inevitablemente lo ta e resultado. E Skrituranan ta siña ku e papado lo bolbe haña su supremasia ku el a pèrdè i ku e kandelanan di persekushon lo bolbe wòrdu sendé dor di e kompromisonan ku e supuesto mundu protestante ta hasiendo. Den e tempu di peliger aki, nos por para solamente si nos tin e bèrdat i e poder di Dios. E ekspektativa di wòrdu hibá den peliger i miseria personal no mester hasi nos deskurashá, pero esaki mester hasi e vigor i e speransanan di Dios su pueblo mas bibu. Pasobra e tempu di nan peliger ta e tempu ku Dios ta usa pa duna nan manifestashonnan mas kla di su poder.